Tu energía tiene la gravedad exacta que me atrae sin permiso. Eres la interrupción más hermosa en mi serenidad. Y conexiones que no hacen ruido, pero detonan universos. Cuando respiras cerca, mi razón se distrae. Te imagino sin intención, y eso ya es intención. La piel también piensa cuando el alma la guía. El deseo es la versión sincera del alma. Te miro y el tiempo se comporta como si nos debiera algo. Hay conversaciones que comienzan con los ojos y terminan con los recuerdos. Tu calma me provoca tormentas elegantes. Eres esa pausa que suena como una sinfonía contenida. Cuando pienso en ti, todo se alinea con mi caos. No sé si te extraño o te presiento. El alma sabe reconocer su reflejo disfrazado de cuerpo ajeno. Tu nombre tiene la cadencia de algo que se reza y no se olvida. Cada palabra tuya tiene la textura del peligro que me gusta. Lo prohibido contigo no suena a culpa, suena a destino. Si cierro los ojos, puedo oírte en el pulso del aire. No quiero tenerte, quiero coincidir contigo. Hay vínculos que no se tocan, se respiran.